نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من نكح لله وأنكح لله فقد استحق ولاية الله. أما بعد، حضرة المكرمين وسادة المحترمين، علم العلماء والنفوس بالذكر، Kiai Ahmad Dahlan, Kiai Haji Irsyad, Kiai Muhammad Ilyas, Kiai Darda Zain, wa sairi muallimina, sadhâjâ tokoh-tokoh agama, hafizakumullah wa matta'anallahu bi tuli hayatihi fid darain, amin. Sè sanget-sanget abdhina amoljâ'aghi, jhughânan ta' kalèp mènangka panongghu dhisa Kasengan, èngghi ka'dinto Èbhu Kepala Dhisa, sadhâjâ bhândhung bhâlâ karabhâ pamarènta'anèpon sè ampon padhâ tongos jhemjhem mertè maghâr sarè'èpon, kantos andhâddhiyâghi bhâlâ kalarè tarèdhung manyang, padhâ sarè bârâs nyaman tèdhung nyaman kobâsa. Jhughânan ta' kalèp mènangka sahibus surur, sahibul hajah, èngghi ka'dinto sè moljâ Bapak Muhammad, Bapak Santari, sarengngan rajièpon Èbhu Rahmatun, sadhâjâ bhândhung bhâlâ karabhâ ka'dinto dhâlem sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, ta' kalèp mènangka mènotra tor jhughân pènotrè sè ngaghungè asma Muhammad Rizki sareng rajièpon Septin Anggraini, sè insyaallah bhâkal asaung sakinah mawaddah warahmah sè bhâdhân kaulâ sadhâjâ adu'aaghi. Hadirin, hadirat, sadhâjâ tamu undangan, seppo anom rahimakumullah. Anglè bhâdhi lajâr loros jhejjher jhârna' na'-na' terro pamèta karsaèpon rahmat nè'matèpon. Saèngghâ arassa abâ' ngambeng è tengnga saghârâ, kanè'madhân sè ta' akèng dhâri sèrèng, kaanyo aros tandhus kabellassanèpon sè ta' aolo, ngadhek sèghek è tengnga cora paparèng sè ta' aponca. Nè'matèpon sè arontong ta' kaètong, rèngèna dhâ' ka'dinto ngèrèng, pon kaulâ sadhâjâ longbir bibir, moja-moji adzikir dhâ' Ghustè Allah sè Maha Qadir. Bitalaffudzi alhamdulillahi rabbil alamin. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ sanadi kobâsa angarabuwi bhidhânanèpon Bapak Santari sarengngan Èbhu Rahmatun kaangghuy padhâ nyambhudhu rasa, pakrampa kompak, sabbhâr jumambhâr, anteng bhârenteng. È dhâlem sèttong tanèngan èngghi ka'dinto bâdâèpon tasyakkuran aqdun nikah. Sè insyaallah antaraèpon Muhammad Rizki sareng Septin Anggraini dhâddhi meltas-meltes nojjhu ka kaodi'ân sè mèttè èngghi ka'dinto sakinah mawaddah warahmah. Para rabu, saterrossèpon arassa abâ' kalèdhâng neng è rekka' reddhângnga bhâsa, sarèyang bâdâ alè'na bungso bâdâ bapa'na tanpa ngatorraghi sanjungan sholawat parsalam dâ' ka panotobhâ insan, dâ' ka panotobhâ para utusan, kabulâèpon Allah sè sakalangkong nyalèng, kabulâ Allah sè amat karamat, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ampon aromat aramat bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâri jhurâng asor sè ta' kaokor, dhâri kaèna'an sè ta' kasamaran, kantos karantep dhâddhi bhâbhâteng nojjhu jhâlân sè salamet. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu, seppo anom, otamaèpon Bapak Sangkari, nèka sasengghâ'ân è ka'dinto bhâlem sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Abdhi sasarengngan lakè'an jhughân rombongan binè'an, kaangghuy karabu dâ' ka'dinto sèmo, dâ' ka'dinto bhâlem, aromasa pèrak, ghun-ghirâ, amarghâ abdhi sarombongan èpalarès dhâri labâng kowarè kantos tempat sè sakalangkong asrè, èpangghi'i ajunan para kèyaè, mènangka jâng-bhâjâng-èpon Ghustè, kaangghuy lebbi salamet è budi arè, ghun-ghirâ senneng ka'dinto èkarsana ngabidhi bun-bunan kantos bun-bâbâna tombet. Moghâ-moghâ kalabân papangghiyân ka'dinto yang juga diikuti oleh para masyayikh, para muallim, betul-betul membawa berkah, maslahah, manfaat yang besar, sehingga bhâkal dhâddhi sèttong keberkatan è kandhi pangantan sè kaduwâ. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu seppo anom rahimakumullah. Bhâdhân kaulâ bit asma'èpon Bapak Habib sareng Ibu Aliyah. Nyabis tanto karabu dâ' ka'dinto. Èngghi sè partama, dalam rangka memenuhi ponapa kabhâghusân sè ampon kapongkor. Maksod tojjhuwân arè samangkèn, jhâm samangkèn, bhâdhi èlaksana'aghi, èlangsungkan akdun nikah antara ana' sè kaduwâ. Alhamdulillah, bi idznillah wa bi syafa'ati Rasulillah. Bhâdhân kaulâ sarombongan tanto karabu alèngghi sè ta' è ka'dinto, kantos anyaksèyaghi bâdâèpon akdun nikah sè ampon kaoladhân ghibur ka'dinto. Samoghâ'â akdun nikah ka'dinto ongghu-ongghu tor lerres-lerres dhâddhi akdun nikah mubarak, akdun nikah sè andi' nilai mitsaqan ghalizha, perjanjian ta' sekadar perjanjian di atas kertas, tetapi perjanjian suci juga diikat oleh malaikat-malaikat Allah, saèngghâ dhâddhi juru baris, juru baris fid din wad dunya hattal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu seppo anom rahimakumullah. Mènangka saterrossèpon, panyabis abdhi dhâlem tanto karabu è ka'dinto dhâlem. Èngghi ka'dinto saamponna ampon lastarè akdun nikah ijab kabulèpon. Maka tanto bhâdhân kaulâ nyabissaghina bitalaffudzi bismillahirrahmanirrahim. Bhâdhân kaulâ ngatorraghi, bhâdhân kaulâ massra'aghi, bhâdhân kaulâ nyabissaghi ka cong-langkeng ghuru bungkol sè nyandhâng asma Muhammad Rizki bin Habib. Dâ' karèbhâ'ânèpon Bapa' sè molja Santari, terrangan sarengngan Ibu Rahmatun, jhughân nyabissaghi ngatorraghi sadhâjâ para aparatur dhisa, kong-langkong Ibu Kepala Dhisa Kasengan, ta' kalèp bhâdhân kaulâ bân nyabisaghi masra'aghi dâ' sadhâjâ para alim è ka'dinto dhâlem, kaangghuy sopajâ èangghep mènangka ana' poto ghun kan ana' manto saèngghâ ta' sèghu' polè, kaangghuy aparèng bhâbhulângan saompama bitowa agung, kaangghuy nojjhu kaodi'ân sè molja. Pramèla dâri ka'dinto dâ' tarètan bhisan ngèrèng kaangghuy jung-rojung ngajhung kaembâ'ân ngangghuy kaèstowan, saèngghâ ana' sè èsalamedhi arè mangkèn ka'dinto lerres-lerres dhâddhiyâ jhudhu bârâs, jhudhu bâris, jhudhu sè andhâddhiyâghi kaberkahan, jhejjhâr lomanjhâr odi'na, ghâmpang rajhekkèna. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu seppo para alim rahimakumullah. Saterrossèpon, tanto rabu abdhi dâ' ka'dinto dhâlem bit asmaèpon Bapak Habib sareng Ibu Aniyah. Èngghi ka'dinto akantha sè ampon lazim neng è Polo Madhurâ. Èngghi ka'dinto sakadhâr abhâkta tandhâ pangèsto sè ca'èpon Ghustè, tahada wa tahabu. Ayo bâ'na padâ salèng èsto. Maka dâri èsto jârèya bâ'na bhâkal melahirkan cinta. Dâri ka'dinto adhâsar sonnatèpon Ghustè. Bhâdhân kaulâ lakè'an jhughân binè'an tanto rabu ka'dinto. Èngghi ka'dinto abhâkta saseddhik lamon, abhâkta sasèbâ' tandhikar tor bungkel kaju. Samoghâ ponapa sè ètandhuwâghi mènangka tandhâ pangèsto ka'dinto katarèma kalabân nangghâma, èdhâddhiyâghi bi' Ghustè Allah mènangka azimat sè kowat, sè koko tor ngokowaghi, sè bisa dhâddhi cellep tor anyellebbhi, dhâddhi pasarènan sè bisa menenangkan, saèngghâna kaduwâna melahirkan cinta kasih yang mendalam. Para rabu, para anom rahimakumullah, mènangka pongkasanèpon, bhâdhân kaulâ atas nama rombongan sè dâri Gunung Kembar bâdhisanèpon, tanto rabu ka'dinto, tanto bânnya' kalopot dhân kacangkolangan kata'sopanan saè tèngka pola tor caraèpon abu-dhâbu. Sadhâjâèpon bhâdhân kaulâ abâkkèlè atas kalopotan kacangkolan kasebbhut anyo'on sapora sè sobung antenèpon. Para rabu seppo anom rahimakumullah, saka'dinto pola, pola tèngka kongkonan sè jengghel taoladhân antik okara sè korang sorot pangghâliyân, maka bhâdhân kaulâ anyo'on sapora sè sobung anten. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.